Кӑҫал 500 000 тонна тыр-пул пуҫтарса килме палӑртнӑ пулнӑ. Ҫу пуҫламӑшӗнче ҫумӑр ҫуман пулин те палӑртнине пурнӑҫланӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пресс-конференцире каласа пачӗ. Вӑл Вӑрнар районӗнче иртрӗ. Тыр-пула пӳлмесене кӗртнӗ ӗнтӗ, тухӑҫ 565 000 тонна. Вӑтамран пӗр гектартан 21 центнер илнӗ. Чӑн та, пур районта та хисеп пӗр пек мар. Вӑрнар районӗнче акӑ 27 центнер. Унсӑр пуҫне республикӑра 20 тонна яхӑн куккурус тӗшне пуҫтарса кӗртме шанаҫҫӗ. Ҫак культурӑна уйрӑмах Вӑрнар тӑрӑхӗнче ӑнӑҫлӑ ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал лаптӑка 1300 гектара ҫитернӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ 160 центнер. Ӑна мӗнпур лаптӑкӑн 80 процентӗнчен пуҫтарса илнӗ. Сӗт, какай туса илесси иртнӗ ҫулхи шайрах. Предприятисенче ӳснӗ, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче вара чакнӑ. Министр шучӗпе ку йӗркеллӗ пулӑм. Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен апат-ҫимӗҫ илсе килме чарнӑран хамӑр тӑрӑхри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ытларах тавар туса кӑлармалла. Ку енӗпе бюджет пулӑшӑвӗ ӳсӗ-и? кӑсӑкланчӗҫ журналистсем. Министр федераци министерствине кредит проценчӗсене саплаштарма ыйтса 284 проект тӑратнине пӗлтерчӗ. 21-шне пӑхса тухнӑ. Вӗсем пурте ферма тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Эппин малашне пулӑшу илес текенсен ҫакна шута илмеллех. Шултра мӑйракаллӑ выльӑх ашне туса илекен хуҫалӑхсем пӗрремӗш субсиди тунӑ. Ун хыҫҫӑн сӗт туса илекеннисем и тата сысна ашне туса илекеннисене поддержка тӑваҫҫӗ. Ял хуҫалӑх техникине туянакансен вара федераци бюджетӗнчен пулӑшасса шанмалли ҫук. Пирӗн хамӑр енчен эпир Чӑваш Республикин бюджетӗнчен уйӑрса паратпӑр. Ҫӗнӗ комбайнсене, ҫӗнӗ тракторсем ҫине субсиди процент субсидисене эпир тӳлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республиканский программӑпа ӗҫлемелле. Шел те, хальлӗхе ашлӑх выльӑх тытакан предприяти нумай мар. Ҫак ен нумай вӑхӑтран ҫеҫ тупӑш кӳнипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх вара кун пек предприятисене чи малтан пулӑшать. Сӗт хакне йӗркелесси, пысӑк лавккасенче хамӑр тӑрӑхра тунӑ таварсене вырнаҫтарасси – ҫак ыйтусене патшалӑх витӗм кӳреймест. Апла пулин те влаҫ калаҫса татӑлма тӑрӑшать. Тавар туса кӑларакансем ҫак калаҫусем усса кайнине палӑртаҫҫӗ. Акӑ Вӑрнарти ҫусӑрлатнӑ типӗ сӗт завочӗ майне тупнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта кӑларакан юр-вар лавкка сентрисем ҫине лекмелле. Пире чӗнсе илчӗҫ Нижний Новгорода, Мускава, эпир кайса хутсем ҫыртӑмӑр, ларса пӗр-пӗринпе хутсемпе улшӑнтӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн паянхи кун эпир те ҫак сетьсене тухатпӑр. Вӗсен хӑйсен правилӑсем ӗҫлес малалла ҫакӑн пек ӗҫлес пирки правила вӑл пуриншӗн те пӗр пекех. Ҫапах та пур йӗркепе те килӗшесшӗн мар вӗсем. Калӑпӑр, лавкка вӑрах упранмалли юр-вар йышӑнасшӑн. Пахалӑхлӑ сӗт вара темиҫе кунранах юрӑхсӑра тухать.